Neliphan akoi nangkipi ke lahelo je neli illegal si keklem pusi neliphan akoi nangkipi. Sitame neli ke sangti klem ta klemdunbomlo, mohol ta klemdunbom, bang amen ta neli klemdunbomlo. Sitame pini arni neli ke department lapen council, autonomous council atum aphan neli arkan ke. Athe neli ke pini arni keklem chot kalilo, pu mentu pen ta klemlo, sitame neli royalty ta clear. Lapen nelitum ke la tender det pen nelitum ke mining dam nangji. Mining damde te nelitum aphan ke dak operation nangpakuri nangpaklem asi longle. Sitame nelitum alanglitum nangkekoi ke neliphan ke illegal pu nangkoilo. Non ke illegal kali, neli klem abang ke lahenlo mining plan. Lahenlo nelitum aphan mining plan. Laso mining plan kelong damji aphan nelitum dak council along nelitum poisa pidet ansi nelitum dak pen dam longji. Dak pen nelitum 2,32,000 nelitum dak pen, dak joma detsi nelitum aphan laso mining plan longji. Laso mining plan longdet aphisi nelitum aphan ako council atum aphan nelitum royalty chipi tangji. La royalty chipidet pen nelitum aphan lahenlo operation order. Lasi neliphan akoi nangkipi ke nane pen nane aphoto nangkauthai pen kipi. Lapen neli photo kipi ke lake alanglitum a-ot kelangno si kacheplanglo pusi neli ke pudetpo. Athe alanglitum ke pini chot kali. Aphrang ta alanglitum ke neli along ta vanglo, along aprek along ta vanglo. Sitame alanglitum ke poisa aphansi lake klem chot abepar ke. Anur aprek along kehangdam konatlo, George Milik along ta mane mane kachoklemdun do, George Milik andar along. Haladak sita alanglitum Santi Ingtipi, Santi Inglengpi along ta 10,000. Lama Thapa, Lama along ta, Dilip Lama along ta 10,000. Lapen ke Moromi, Diphusa ne pine la along ta 10,000. Lapen ke keba Ingtipi, amen neli abang chininedetlo. Alangli ta neli andar, George Milik andar alongsi choklemdunlo. Alangli ta 10,000 pilo. Lapen ke ako inut Arthik Tisso mohol along inut choklemdun do. Alangliphan ta pasiksak damlo. Somik ta amen hala. Ingti oso he. Alang, Hemonto. Oh, Hemonto. Hemonto ta alang 25,000 alanglitum aphan pidunlo. Alanglitum ke neliphan kenangke blame ke je avedet pulo, thik ase. Alangtum avedet pen pulote neliphan documents nanghang-o. Do ma ave ma. Documents nanghangdet pensi alanglitum la neliphan fake news nangkepi nangke, pinangji, nangnedetji pulo. Documents nanghangdet pen nangpinon neliphan. Kopima kechokche kedamde neliphan aphrang nang contact tha. Documents nanghang tha. Neli abang ke lasi puji, lasi Autonomous Council sir atum aphan ta neli kardom, ya kan neli ke kabhul ajat ta ave. Komat abang pusi nangliphan kanghu pu akoi nangpiklo, amen abang. La abang ke media, All India Karbi Student Union atumsi neliphan kanghu pu nangkarbok. La amen abang ke Starson Tisso, lapen ke Wilson Tisso, lapen ke Mensing Teron. Alanglitumsi batai batai ta neliphan lasonsi nang, aphrang ta la, laso adim along thot, laso adim alongsi neliphan pulo, ok kachonghu lake pusi, sitame alanglitum poisa cho-endet, anu kaprek aphan poisa cho-endet ajoine si latum ingsamrilo. Sitame non ta ako son thaksi poisa nanghanglo, neliphan direct nanghang he dei, ahok pen. Neliphan direct nanghang he, anu kaprek aphansi pukanglo, je nangpachingkinon. Neli along ke anumber ta ave, alanglitum alongsi neliphan dorkar pute neliphan phone anumber nangchipinei. Neliphan bonta phone anumber ta nangpipe, anu kaprek aphansi pulo, alangtumsi bang chingkilo. Surkep ke nangpipo ta ho baideo pusi pulo he, ahoklo. Ili nije amonit, alanglitum ta choklemdet chodamdet apot, student union pu apot neli abang ta chok nangcherapdunpo surkep abang ke pusi neli pu. Ini je. Sitame non abang ke alanglitum nanghang hanglo pu phokep nangji. Sitame neli pulo neli ke phokep ave, neli ke capacity ave non mat ke. Te neli ke royalty lo ma kachipiji. Ba nanglitum aphan lo ma kipiji. Ba hala labour atum aphan lo ma kachipiji. Komatsi neli ke pipe ajoine si alanglitum ke, laso arni, alanglitum nang torture arni abang ke Saturday. Alangtum pilo news Monday arni. Ancholo. Lasi, lapuson along anut kaprek ke latum ason kacheplang ason arjudun longdun. Non amat ke anut kaprek atum ke lason nangkacheplang abang ke ave. Alanglitumsi along tin ta dampo, along tin ta along ta poisa rungpo, latum ke lasonsi kacheplanglo direct ta. Lasi alangli lang keso atum abang ke mane nangli longdet abang kali, akaprek kaprek along ta son dobom. Akaprek kaprek along ta dam-ikbom latum abang ke. Te la bangso star son aphan te nanglitum ahin pen kopilo te non kangsai kipi? Nelitum ahin abang ke lason jongsi cheplangbom lang pulote alang nanglitum aphan choningrilo, media atum aphan ta choningrilo, ma rat atum aphan ta choningrilo, lason keklem atum aphan ke ingsaivek nangji. Lapen council asor aphan ta choningri-iklo, sir atum aphan ta ingsaivek nangji lason nangkeklem atum aphan ke. Si. Nangtum la sangti mohol do-an pen kangsai ason kachesik ason dolo ma mate akaprek ason thana pini ason ka-report dam ason kachesik do? Neli lasonsi mathalo he, alanglitum lason along along ke torture, nelitum aphan ke torture, lapu le nang torture bat pulote nelitum ke council ta tax ta chipi un-elo. Lasi lapu nangklem pulote nelitum ke FIR ta sitame pidetpo pusi nelitum abang ke kachesiklo. Te, pini nelitum dak SMSA mate Sand Moulder Supply Association pen news korte atum aphan chohang, alanglitum nangkevangpi apot nelitum ahin pen alanglitum aphan chorolo. Kardom. Lasi lamthe isi hini kedamtang alangli Sira Ronghangpi aphan All India Karbi Student Union alanglitum alangli Sira Ronghangpi aphan, Moholdar Sira Ronghangpi aphan sangti kanghu, mane akoi kipi. Lasi halaso aputhak si nelitum SMSA jitu Sand Moulder Supply Association pen ta lam klarji pusi alanglitum aphan chohanglo. Lasi alam klar ke lapu henlo. Nelitum la kachini ateng pulotangte dak SMSA along alangli Sira Ronghangpi mohol tender longlok pen tangdet pen aphi nelitum dak Sand Moulder Supplier Association along nelitum along documents nangchesubmit. Alangli pini pen ke neli laso sangti amoholdar lo pu. Juntu alangliphan akoi kipi adim along alangli keklem tar kali. Autonomous Council pen tender alangli royalty pi pakka si alangli keklem lapen alangli lapulo Assam pulo Geology, Director of Geology and Mining Assam, halaso pen nelitum aphan isi plan abonai pido, halaso plan ateng pensi GPS coordinate halaso map ateng pensi alangli hala map under alongsi alangli kam keklem. Konane konane aphoto pen van amatsi alangliphan paklang ta paklang pu hala abangke kali pusi department asor ta langdam sari pen ta department asor hoi pen ta alam longlo, kali. Si alangliphan lapu karbok ta ke chokche pusi nelitum SMSA ahin pen ta alangli All India Karbi Student Union atum aphan lapuson ke thang chinine pin pen ke akoi pita roi chokche pusi nelitum ahin pen alangli methang, alangli halo Sira Ronghangpi lo, alangli lam klar pachipi sinang.